Okei, me kuk el orrenges er a kmal ungil tutau el mer kid el rokui, el alta me kede mo er sel talk show er kid el obengkel a Senator Sungino. Me kid ngii me a Brandy el ngar sei, me a lak mo lmuut el Brandy me bo lopen el program er kid, e dolemolem. Me mesulang e Spy, e kmal ungil tutau el mo er a rebek el chad el rokui el tune in er a EPFM Eco Paradise, 87.9, el chelecha el tutau e ng ngar er ngii a tokubets el okiak er kid. Kede kmal mereng a sulel a chetengakl el Senator Topps Sungino el mo sebechel kuk me teloi er kid, ngka dirrek el committee chair er a sel Committee on Community and Culture, Youth and Sports Affair, e kmal dirrek el mlo merek a Youth Day, soad el kuk kora remenges el kirel aika kid el kuk kora program el dongedmokl el kirir a re youth. Me ng kmal mesaul a chetengakl el Senator el me sebechel me teloi er kid er chelecha el tutau. Kmal ungil tutau el eko er kau e Senator. Kmal ungil tutau e Randy, me kuk ta el techall e kot e kureng a sulem. Ng kureng a sulem el kirel a techall me a tia el radio station el kirel a techall el mo sebeched el kuk me kora mo obengkel a cheldecheduch el kirel a kuk ikel kora urered el milkedmokl. Me a tia el di kid el mlo merek el Youth Day el celebration er a remekekerei el chad er a kuk beluad er a Belau me ng kede omuchel el kid a Kristiano. Kede blechoel el oumerang el kmo se ng kired el kora olterekokl er kid. Me aike el rokui el tekoi el doruul er a bek el taem el kirel a Rubak me ng before a kululuuch, bo kulturk e bo kululuuch, and then di bo ktelii a verse. I see. Tia el verse a menga er a Johannes er a 13:34, kmo, me a Jesus a dilu el kmo, me ak mo meskemiu a beches el llach el kmo bo mkaubltikerreng. Kirir el mo kaubltikerreng el ua ngak a kubltikerreng el eko er kemiu. Me kede blechoel olterekokl er kid er aika kid el kora verse er a Biblia e mesuub a tekoi e mera el mo meklou el chad e Randy el olterekokl er kid er a Rubak. Le kede sure er a one el tekoi. Kid el rokui el chad a di mo mad. Ng diak a chad el ngelakl er sei kid el one el tekoi er a beluulechad. I see. It's a guaranteed formula. E a the only thing el sebechem el meruul er ngii a olterekokl er kau me lisiich er a klaumerang er kau, me sel mei sel temem e ke ready el diak komedakt er a kodall, e ready el kmo se ngak a kuk lolai er ngak a Rubak el kirel a moktek er ngii me ng. Kede mengedecheduch el uaisei kid e me bo doterkeklid, e? Er a kudululuuch, er a start er a Okay. Bo kululuuch, e. Chedam el Dios el ngar er a eanged el olab a bek el klisiich er a eanged me a chutem me a daob me a rokui el tekoi el ngar er a chelsel. Aki kmal di teruich me a medam e Rubak el Dios, e kmal mereng a sulem el kirel a techall el mo sebecham el outelil er chelecha el sils, e chad er chelecha el sils, le ng kau a uchul. Aki olterekokl er kemam er kau e Rubak el Dios, e oumerang el kmo se kau a merreder er a rokui el tekoi, me aike el moktek er kau er a klengar er kemam a mo mekedmokl el nguu er a betelel a rengum. Ng di ng dirrek e Rubak el Dios el meskemam a techall me aki choose aike el ungil me a mekngit, e olterekokl er kemam el kirem e eak kau e Rubak el Dios e kom mekrael er kemam el mo er aike el klungiolel a rengum. Aki kmal di teruich me a medam e kmal modersii tia el program er kemam er chelecha el sils, me aike el rokui el kuk mo medung me a mo uldasu el ki mo tobed, bo lsebecham el kaingeseu e Rubak el Dios el sebechakl er a remekekerei el chad er a beluu er a Belau, me a community er kemam, me kim dak e Rubak el Dios el ngar sei kid el tekingem er a tekoi er a bltikerreng, e kim kaingeseu er aike el rokui el kuk chelebengelam e Rubak el Dios. Me aki olterekokl er kemam, oldasu er kemam el oeak a di ta el Ngelekem el Jesus Kristus. Ngii a rael e klemerang e klengar, e osebelam el mo er a. Amen. Amen. So, Randy, kede mo omuchel el oureng a, le kede odars a sus er kid el mo er a, you know, a Ibedul me a Reklai, me a Rubekul Belau, me a te kuoll, tirke el kuoll el rubak, me a kuoll el Mechesil Belau, el dirrek el Bilung me a Ebil Reklai, me a rokui el Mechesil Belau. Kede dirrek el modersii a sus er kid el mo er a President Whipps, me a cabinet er ngii, dirrek el mo er a President er a Senate el Baules, me a kuk rokui el senators, me a Speaker er a House of Delegates, me a rokui el delegates. Dirrek el odersii a sus er kid el mo er a Chief Justice Oldiais Ngiraikelau, me a rokui el judges, me tirke el kuk oureor er a judicial branch. E dirrek el kmal mo odersii a sus er kid el mo er a Governors Association, ngike el chairman er tir a Polloi, me a rokui el governors, me tirke el, ngike el kuk chairman Tellei er a Speakers Association, tirke el rokui el speakers, me tirke el rokui el legislators er aika el 16 el states. Kede dirrek el mo odersii a kmal kmo el sus er kid el mo er a rechad er a beluu, tirke el rokui el tune in el mei er a show er kid er chelecha el tutau, oureng a sulir a kuk temir el choit el orrenges er kid, and then a lebo er ngii a kuk kora ker er tir, me a lechub e ng kora comment er tir el sel bo el temel el oldars me kuk kora ta er a a decheduch el kmo mekerang a dosemechokl. Uaisei, e di kuuchais a se ng sebechir el open, aki mla open a line, me ng 488-3477, a lsekum kuk ngar er ngii a kora comments er tir el mei. Uaisei. E a kmal mekekerei a uldesus er kid a mo er a rokui el mekekerei el chad er a beluu er a Belau. Tirke el kuk consider the youth el ngar er a 35 el mo er a, kumdasu ng 15 or 16 sel kora ngar er a, e ng di mo er a rokui el youth, omuchel er a tolechoi el mo er a ngike el 35 a rekik, tirke kid a kora consider youth. Me tirke el kora mla mo iumd, tirke el mla imiit el ua kemam el mla imiit, e ng di uldesuam a di ngar er a youth. Uaisei. E kede melemolem el oumerang el kmo se kede, we're always young at heart. E melemolem el chedecheduch kid me a remekekerei el chad el osiik a formula el mo cheter er tir le ng tir a dirrek el mo leaders er a ta er a klebesei me ng kired el oureor el obengterir el osiik a ikel kuk beches el innovative ideas me a kora challenges el face, e ta er a lomes er a past e olab er a ikel present el kora osiik er a formula el kirel a future er kid el rokui. Uaisei. Aike kid a kora di mle soad el kora odars e kmal oureng a sulir a rokui el chad el kuk mo sebechir el tune in e kulemolem el mo er a kora agenda er kid me a lebo er ngii a lomekedong e. Okay. And then anytime el kuk ngar er ngii a question er kau e ng sebechem el kmal di raise e. Uaisei, uaisei. Randy. So, se er a bek tu e ng, you know, kede ungil a rengud el mesang a ta er a kekerei el chad el oureor er tiang. Ngka kid a Spider a dirrek el ta el bas el obengterir a telkib el kekerei er ngak, ng di a kora nesmau sel bek tu ak mesa Patrick me a, you know, ngike el mla merael er a delongeled el one er a MC. Manix. Manix me a, e ua Patrick tirke a old school el kora mla er tia el meketeket. Uaisei. Ng ungil a rengud sel bek tu kuk bla bo lebeches a mad el, you know, e kuk mla kora change a chelsel a blai, that means there's new ideas coming in. Yes. New innovative ideas, ng beches a chad, ng beches a changes. We can see the difference er a ikel kuk before me a chelechang. Kede kmal oureng a suliu el kora kmal professional office er kemiu, e everything is set up el kora kirel a professionalism el kau a kuk obang el mei er tia el radio station. Ngka kid a ta er a dirrek el kekerei el chad el oureor er tia el dirrek el meluich er kid me ng kmal mo ungil a rengud el mesa a development er a remekekerei el chad. Ngar er ngii sel babier el kbeskau e Randy el kirel a sel organizational chart er a Senate. Se kulemeskau e ak blechoel sel kngar er a radio talk show me a lechub ak kora omais a lemengedecheduch er a rechad ak blechoel merous er ngii el babier. E tiang sel information el kirel a ikel rokui el committees er a Senate. Me ng omes ngar er ngii sel Committee of Ways and Means, sel tekoi er a udoud, chairman er ngii a ngar er ngii a Rukebai Kikuo Inabo, me tirke el rokui el members. Ngar er ngii a Committee er a Judiciary and Governmental Affairs, chairman er ngii a Secilil Eldebechel, me tirke el rokui el members er seikid. And then a number 3, ngar er ngii sel Committee on Resources, Commerce, Trade and Development, el chairman er ngii a Mark Rudimch, Senator Mark Rudimch, me tirke el rokui el members. And then ngar er ngii a Committee on Education, chairman er ngii a Andrew Tabelual, tirke el rokui el kuk members. Ngar er ngii a Committee on Health and Social Welfare, el committee er ngii a Stevenson J. Kuartei, me tirke el members. E kora ngar er ngii sel Committee on Labor, Employment and Housing, chairman er ngii a Salvador Sadoi Tellames. E kora ngar er ngii sel Committee on Tourism, Environment and Maritime, el chairman er ngii a Umiich Sengebau, tirke el members. And then ngar er ngii sei kid el committee er kid er a Community, Culture, Youth and Sports Affairs, el ngak a chairman er ngii, a TJ Meruul Remengesau a vice chairman, me tirke el rokui el members. And then ngar er ngii sel kuk Committee on Energy, Public Utilities and Telecommunications. El chairman er ngii a Vice President er a Senate el Kerai Mariur, me tirke kid el rokui el members er ngii. And then ngar er ngii sel Committee on Foreign Affairs and State Matters. El chairman er ngii a Mason N. Whipps, me tirke el kuk rokui el members. E ngar er ngii sel Committee on Banking, Insurance and Other Financial Matters. El chairman er ngii a Lentcer Basilius, me tirke el rokui el kuk members er sei. And then sel last, sel Committee on Capital Improvement Projects, Cybersecurity and Technology. El chairman er ngii a TJ Imerur Remengesau. So sel momes aikang a 12 el committees. Ng di ta el President er a Senate a diak a committee er ngii, e ng di ng sebechel sit in er aika el rokui el meeting a lsekum ng soal. E okor a aika sel dorrenges e tirke el chairman er aike el committees, e ng sel ta el mengilt a Senate el mo cheludel me lmengilt a re officers, e tirke kid el officers a mo dmak e meruul er tia kid el organizational chart. Me te place er a re senators el mo er a ikel lomdasu e ng kora duch er tir. A uchul me sel momes a education e ng ngar er ngii a tabelual, a background er ngii a tekoi er a education, or a health e ng ngar er ngii a Kuartei, kora background er ngii a tekoi er a hospital me ng base er a ikei kid e te place er a rechad me tirke el members er a ikei kid. Me ng tia kid a di, for your information, e ng ngar er ngii a ikel email address er tir me a committee staff er tir, me ngike el committee staff me a email address me a cell phone er ngike el staff me ng, in the event e ng kora ngar er ngii a question er kau er a kuk tekoi er a housing, e ng sebechem el dirrek el mla omekedong er ngike el chairman e kuk kora voice out a concerns er kau el kirel a llach el kirel a tekoi er a housing, e maybe ng locha sebechel kuk orelii a uldesuem el mo er a tekoi er a llach e osiik el kmo mekerang a lolengeseu er kau. Sei kid a kora di mle sel babier er a Pilskau me ng information for your disbursement. Kede kora blechoel omes aika el session e, Senator, e blechoel omes e kemiu el sirabe er aika el betok el kuk agencies me a government offices. Me ng kam kora smodii el kuk uase ke ngar er sei kid el Committee on Community, Culture, Youth and Sports Affair. You're also in six other committees. Ke dirrek el ngar er a committee er a Ways and Means, ke dirrek el ngar er a committee er a Energy, ke dirrek el ngar er a committee er a Judiciary, a di uleko ngar er a committee er a Labor, Employment and Housing, Committee on Tourism, Environment, me a dirrek el Education. Di tia kid el Committee on Community, Culture, Youth and Sports Affair. Kam kora smodii a kora daital role er a senator sel ngar er a tekoi er a ua ikei kid el committee, ngera kora ureor el mo ngetmokl el. Okay. Me a ungil ker e me a ungil a debeketeklii. So, sel lsekum ng tekoi er a, let's say, tekoi er a sports. So, tia kid a ua Belau Game or Micronesian Games el mei. E mo er ngii a kerrir a rechad er a beluu. Me a lechub e ng bebil er a resenators a mo er ngii a kerrir er a tekoi er a funding el mo er a Team Palau el merael el mo er a RMI. E ng instead er a di ngak el oinsebechek el mo dig a information er a PNOC el kmo se ng ua ngerang a teletelel me a rokui el tekoi. Engdi as a chairman a bai oureor el kmo se ng bai ungil sel kulker er a rechad, bo me kim chedecheduch a ikel concerns er a resenators, ruebet a rechad er a beluu, e kim chedecheduch el rullii a agenda, and then a kim call er a meeting er a committee. Me sel lemei e ng sebechir tirke kid el senators el ngar er ngii a ikel concerns er tir el raise. Le sel le meeting er a each el committee, e ng te invite er tirke el members el available el sebechir el mei er a meeting. Moktek er sei a kmo se me de raise a ikel bla de raise er a ulaol. A lsekum ng ngar er ngii a question, se ng ngar er ngii a dekora question er kau, you can raise that el oversight er a rechad el oker a questions er kau. And then dirrek el open a invitation me a any senator el kuk soal sit in er a any committee meeting, ng sebechel sit in, and then ng orrenges a lebo er ngii a concerns er ngii, e ng raise er ngii el dirrek. Me ng belkul a kmo se tirke el members, tirke kid a kora ua el require el kirir el mo er sei el committee meeting, and then open el mo er a rokui el senators. Sel momes er a sel Ways and Means Committee, ng rokui el senators a ngar er ngii, except er a president er a Senate. Le ng 12 el 13 members, e te kemam el 12 a member er a Ways and Means Committee, and then president er a Senate a sebechel sit in er a meeting, if ng soal. And then ngii kid a ua el loredel er kemam el rokui, me aika el rokui el ngar er a eungel, aika el rokui el committees a ngar er a eungel a president er a Senate. He can always sit in the meetings, and then sel momes e ng blechoel di ta el sei kid a kora a full all members a part er sei kid el Ways and Means Committee. E ng tekoi er a udoud me ng sel dosaod e ng sebechel kuk mo ta ikel kuk ngar er a committees er kid er a tekoi er a udoud e kede ta el mo er ngii. Ng ngera kora, kam kora smodii tia kid el committee er a Community, Culture and Youth and Sports Affair, el kau a chairman er ngii, kam kora smodii a ikel kora mo lasem el mengetmokl er a chelsel sei kid el committee. Okay, me a ungil. What's the role, e ngera kora bla dekedmokl so far? All right. So, a mle moktek er kid er a bo derurt a, of course, e ng tekoi er a youth. Kau a ungil medengei el kmo se ngak a mla er a sports el almost 20 years el ngar er a Palau National Olympic Committee. I see. A Palau National Olympic Committee a non-profit organization. Me ng cheldebechel el mle form by community people, tirke el ngar er a sports federation, se a mlo dmak e mektebechii. E okor e form er a Palau National Olympic Committee el oungerachel a sports er a chelsel Belau. So, rokui el federations a ua el board member er a sel te member sel board er a, te member er a Palau National Olympic Committee. E oker e te mo dmak el rokui e melilt er a officers er a Palau National Olympic Committee me a ngike el merreder er a PNOC me tirke el chad er a, and then a sel structure a mei el mer eou. The reason why kede mlo melechar a ngkled el mo remurt a, you know, aike el, er ngii a taem el doureor er a sports e kede mo medengei el kmo se tia el tekoi er a youth a mla er ngii a Palau National Youth Council. A Palau National Youth Council a, it's a non-profit organization el bla el form er ngii, and then ng mla er ngii a llach el form er ngii, and then e kora kuk change er ngii el mo Palau Youth Congress. E kora a, and then for some reason e ng kora diak el sebechel el mekerokl. E sel ta el lebo el merek a election year e ng usually tolekoi er a youth el me dmak, aika el member, aika el state el rokui, 16 states el me dmak, mo er ngii a members. E kora te mo dmak e kora rullii a plan er tir, e kora set a ikel sorir el mo meruul, e odersii a budget er tir el mo er a Olbiil, like the process. E ng blechoel for some reason, se ng di diak el nguu a funding, or ng songs a funding, or ng kora diak a kmal support er ngii. Engdi tirka el rokui el ngar er a chelsel tia el PNYC a di volunteers. Ng diak a kora obis el ua PNOC el ua kemam el se er a kureor el mle Sports Development Coordinator, me ng I'm a full paid employee el ngerechelek a develop er a tekoi er a basket, me aike el bebil er a sports el ngar er a eungek. And then ng ngar er ngii, of course, ng ngar er ngii a baklai el merreder er ngak, me a rechad er a finance, me a, so tiang a structure el obis. A PNYC a diak seikid el part er ngii. Te di volunteers el coming together as an NGO, e try el meruul er tia el ureor. So they can do, they did a lot of work. A problem ng diak a consistency because they are all volunteers, they have other job. Tirka ngar er ngii a urerir. E ngar er ngii a bebil er a ngelsengerir. And now, as a volunteer basis, e te meruul er a ureor, and then a kuk lorael a chad e sel lorael, e ng blechoel, let's say, merael a president, e ng di mad tia el rokui el tekoi. Ng kora ua lak sel consistency in terms of the structure er a tekoi er a administration part, management part. Me ng ngar er ngii a, te ua el under a Community and Culture Affairs, sel mle MCCA before. I see. Di chelechang a mla mo HRCTD. So ng ngar er ngii a chief er a youth, ng di ngka di one el chad. Now he has to work with 16 different people. Le sel structure a ngar er ngii a 16 el states el member, rep. E ngar er ngii a member er a student body organizations er a each school, sel kuk school part. Me aike el faith based. Me ng a uchul me kede remurt a kora try el solve er tia el problem, el kmo se ngera uchul me ng kede kmo uasei a youth a future er kid, and we're always doing all this work, and there's a lot of work done. Ng di ng diak a obis el keep a history, keep a records, keep a data er aike el rokui el bla lekedmokl a youth. Me ng alta ng kmal ungil, but there's no consistency in the structure el kid a mesaod er ngii. Le sel letobed e ng di mad tia el rokui el tekoi. So we're at for the last 3 years a try el osiik el kmo se how can we come up with that? Me ng, you know, kede oureor el obengkel a tirke el rokui el mle kora first thing we do, the kora mle form er a kora working group, volunteers. Ng ngar er ngii a members er ngii el dirrek el mla part er a PNYC before, and then they've been ministers el dirrek el ngar er ngii a mla president er a Palau National Youth Council, el member er ngii, me a different organizations, aika el environment agencies, me a. So there's a working group el kora mlo dengchokl el kora try el figure out el, you know how a think tank works. Oh, I see. We're thinking and we're trying to see how can we best work, how can we strategize, me lsebeched el kudmokl a urered. So the work for the last 3 years a mla kudmeklii el mei er a point el mla urrengelii, di ng mo diak el sebeched el omekedong er ngii el Palau National Youth Council. Le Palau National Youth Council a kmal kemanget a history er ngii, e diak a kmal ungil records el reporting, me a AG office a bai mle advice er kemam el kmo tia omluut el omekeroul er ngii ko kmal iseksikt er a betok el tekoi. Reporting, me aike el dues el dimlak lepay, me aike el, it's a whole different, that's the problem we're gonna face. Ng bai kirir el di change er a ngklel, because aike kid a mle advice er tir. So aki mirruul er sei kid, aki bai mle change er a ngklel el mo National Youth and Cheldebechel Council. Kede mlo melechar a tekoi el cheldebechel, le kede oumerang me se sel di mdu youth, kede ua di me se tirka kid el youth. A cheldebechel a kora broad e kora tekinged a rechad er a Belau el mo er a ikel rokui el organizations el ngar er a chelsel a each el beluu. Ngar er ngii a cheldebechel er a remechas, ngar er ngii a cheldebechel er a rubak, cheldebechel er a remekekerei el chad, sechal me a redil, me ng kede mlo include er sel kmo se me de bo de inclusive, me sel doureor el kede ousbech er a tekoi er a youth, e kede dirrek el ousbech a tekoi er a cheldebechel, me kede mla uldesuir tirka el rokui el ngar er a chelsel tia el community el kmo, how can we organize aika el ureor er a chelsel a community me le bo er ngii a roles er a rebek el chad. E ng mla otutii se kid el youth and culture. Youth and culture. I see. Sei kid a kora kede try el lmuut el bring up er sei kid el ng sel di mdu youth e ng ua di isolate er kid e kuk di mo mekekerei el chad e te di meruul a loruul e kuk diak el rengsterir a rubak me a lechub e ng mechas. So we're trying to really see those things el kmo se how can we put them together, we connect the dots, and then as we proceed el mo next chapter, e kede mo form er sei kid el obis el mo moktek er sel obis a mo er ngii a professional people in there. I see. El who are running the administrative part er tia el rokui el process. Me a anything el moruul, me a any fund el molai, there'll be people el record aika el rokui el tekoi. There'll be a history er a things el moruul. Me ng sebeched el omes aike el moruul e kuk redo or kede follow or So, er sei ng dimlak? Ng dimlak. Tia kid el kulekoi er ngii. Even with the youth council el mla er ngii er a before, e me ngii a dimlak a uaisei kid el. Mla er ngii a lekedmokl. Oo. They did their report. A question a kmo, aika el report a mlo er ker? E ng diak el sebechel di one el employee el ngar under a ministry el oungerachel aika el rokui el 60, aika el rokui el report me aika el, it's a uchul me ak mo ngak a mla er a chelsel a PNOC. You can see sports er a lekot el omuchel a PNOC el kmo ng di mle few sports el mla unorganized. Di kau tia el mla mesang a Palau National Olympic Committee el evolve el mo how professional they are. Te mla grant er a outside and then they come and they do training for coaches, training for officials, elite programs, different el category. Because we need people el sitting doing all this work to build the sei kid el standard. I see. Ng diak el sebeched el kora di kmo se, oi, ng volunteer tia urerir e you de bo moruul er ngii e de fund er kemiu. Sei a mle process er a before. Ng kora ua el melekedmokl a SOP. Yeah. Sei kid a de try el mo er ngii. We're trying to do an SOP, so mo er ngii a ngerechelir a rechad. It's like, a kumdasu e ng a ungil a de kora meruul er ngii el kmo se me ng ua domeob er a mlai. I see. There's an assembly line, people know their roles, and you get trained to do your role. And then you do your part, e kede mo er tia el rokui el tekoi. So sel tobed ngka el end, ngka el youth sel kekerei, de start er ngii er a program el tobed el mo klou a rechad, ng mla mei el rokui el character development, me a lechub e ng attitude or whatever they can get from the whole engine. I see. Sei kid a kilsa er a PNOC, that built me. As a sitting senator, el sebechek el vouch for PNOC me a what I went through er a kuk tekoi er a sports. Aika kid a kuk ngilai er a tekoi er a sports. Le mle tekoi er a klekool, but there are character development and attitude development el involve er tia el rokui el process. Training er kau, discipline, commitment er kau, hard work. Aike el rokui el tekoi a ngar er a chelsel ngka el sports me ng, as you train er a kekerei el ngalek e ng dirrek el tekoi er a basket, ng di ngkang a mdechem a kmo alii kau a kirem el mei er a tela el klok, le ng start a practice a tela el klok. Om late, e ng sebeched el cut er kau er a team. So there's consequences me a reward. Ng di uai a skuul. Kau a kirem el mo skuul, ng kirel tela el klok e ng ngar er a class e kirel clean a, kirel nglak e kum e, le om late e ke nguu a mekngit el grade. Om ungil, e ungil er a grade e ke nguu a reward. So, sel doruul er ngii er a family, me a skuul, me a ua sports, me a community a kirel osisiu. Ngak a ulemes er ngii el kmo se tia el beluad, tia el community er kid, it's very easy sel mo mes a 24 hours. Ke di kot e minus a 8 hours el cheliuem. Me ng medechel a 16. E a 16 e minus er a telang, 8 hours, tela el hours a skuul. From 8 to 3. Right. 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 6 or 7 hours. E ng medechel a sel half. El a se kid el half, se kid sel community. So it comes in a sports program or arts and crafts or music lessons or sel extra activity el loruul er ngii a ngalek before a kuk lebo er a blai. Le ng alta ng ngar er ngii a tekoi er a character el diak lenguu er a blai, me a lechub e ng songes er a blai, le ng maybe one parent or grandparent or ng diak a parent el kmal pay attention er ngii, sebechel el nguu er a skuul. E a lebo er a skuul e maybe ng locha kuk diak el sebechel el nguu er a skuul or merur, mekerang, maybe a kuk kelebel a community el through maybe ng kasual mengitakl. E lebo er a program er a mengitakl e ng mesa sel discipline me a ngerang, ng sebechel el medechemir sei kid. So idea a kmo se kede create aika el different el angles, e so ngka el ngalek a, e se travels er a one day er ngii e ng sebechel a lak lenguu er sei, nguu er tiang, nguu er tiang. And that's how we help a rengeleked el ng. I see. Kede kora try el create sei kid el vision el kmo sei. E ungil aika el kulekoi er ngii el kirel a youth, a mle ungil, but it's not consistent. A uchul me ak kmo sei, because it was all volunteers a orrurt er ngii. E they have to, ng di ng kirel ngar er ngii sei kid el administration part el osiik a funding er a tekoi er a training, me a capacity building el mo er tirka el chad el mrutech a ureor, incentives el mo er tir el dirrek. E me a ungil ko ka touch er tiang, me kam kora smodii tia kid el kora ua el strategic plan el oblem kora come up with el se kid el omerellii tia el working group. Ngera me a ngerang a kora ike kid el kora telengtengil tia el plan el mle somiu el kudmokl e kora kmal ua ngerang a bla mkedmokl, ngera ildisel a bla mkedmokl er a chelsel aika kid el mo merek el rak. Okay, so here's the thing about policy making, e. Le ngak a ngar er a policy making. Uaisei, sei kid. Policy making is an idea. Now, the hardest part about policy making is trying to make the other 12 senators believe in your idea. So, a uchul me kede kmo se ng kired el set er a working group, it's like a business plan. Ng kiram el, as people, ng kiram el mo dengchokl, and then we do all our homework. Mekerang a omeruul er a business plan er kau. You go through the details, proposals, and all those things. So, sel ompresent er tia el mo er a leaders, and they will buy your product. Right. Sei kid a de try el meruul er ngii, a uchul me ng kid sel detuu ng mle COVID, e. 2020, so ng kora di mle limited a kora teletelel a de movement me a rokui el mo 21, and then we really kora start er sei kid el. So the idea was there, but due to time me a ikakid el bebil er a tekoi. Situations, yeah. Situations, and so, e le kede mla nguu el mo er sel point el kmo ng mla mechudel a sel cheldebechel, National Youth, ng mla mo er ngii a re officers er ngii, a president er ngii a, e le ng diak el soak el kmal mo detail er sei kid, le ng soak el mesterir a techellir tirke kid el merutech er a ureor, le ngak a part er a working group. Oh, I see. I'm a policy maker, I need to sit down with them and then really understand aike el rokui el lolekoi, me sel kim bechebecher el rokui, e le bo er ngak as a policy maker el meruul er ngii el mo llach, e oltobed a fund el kirel, and that's my part el where I come in. But I need to sit with them all the time el mo understand as we go along. Me ak medengelii ngka el product me ng a officers, well, hale di kmo mo er sei kid, le ikang a mla mo officers, ngike el kua vice chairperson er a National Youth and Cheldebechel Council, ngka el Miss Palau. Oh. Di Raya, Di Raya, oh, oh. Di Raya, ngike kid. Antonio, oh, oh. Antonio. Ia, vice president er tir a ngike Ngiwal, ngike me tilobed er a Ngiwal. Ia, vice chairman er ngii a legislator Chan Techitong er a Ngatpang. Ia, treasurer a Ivan Blesam er a Oreor. Ngike dirrek el youth coordinator Oreor. And then ngike el kora secretary er tir a Sorela Smau er a Beliliou. Oh, so tirke kid a four el officers. And then ngar er ngii tirke el three el members el, hale di kbisiteng e kdu ngklir e ng, a kumdasu e ng klou a ultutelel a kdu ngklir. I see. Oh, oh. So ngar er ngii a member Ochei Ikertang er a Aimeliik, Robert Kiosingwal er a Ngeremlengui, me a Tudong Tadao er a Ngcheangel. So, el aika el 16 state a mlo dmak el rokui, e form er a crew, tia kid el chad. El ng ngar er a process el mo NGO. Te remuul aike el rokui er a bylaws me a articles e submit. E oker e te kuk mo dmak tirke el 16, e melilt er tirka kid el seven el officers, tirka kid el kora board members. Tirka kid el seven el board members a kuk mo dmak el seven, e melilt er a officers. So tiang a process el ngar er a bylaws er tir. I see. E oker e ng mla mechederoder aika kid el rokui, so sel once el bo el NGO, A next el part er tia el program a kuk mo meruul a workshop el obengterir a tirke el partners, HRCTD, Governors Association, me a Speakers Association, come to the table, and then we see el kmo se ng mekerang a kim form er sei kid el obis. Sel structure er a obis. Uaisei le HRCTD kora el ngar er ngii a National Youth Coordinator or? Uaisei. Yeah. E le ngii kid a National Youth Coordinator a under a management er a ika kid el HRCTD. Uaisei. Under a minister. Ministry. So, ngka mla rokui el information er a minister. Kid a try el create er a sel working arm er tia el rokui el tekoi. So, ng ngar er ngii a Palau National Youth Policy el mla mekedmokl. Sei a policy er a kabelment el medechel. Ng ngar er ngii a ngike kid el Sylvester Alons el oba sei kid el chief er a youth. Uaisei. El omes er sei kid el policy, oureor el obengkel a minister. Now we need to create er a ua PNOC structure el ngar er ngii a baklai er ngii, ng di ng kuk mo er ngii ngike el executive director er a NYCC, tirke el rokui el development coordinators. Tirke a oureor el obengterir tirka el volunteer, e tirka kid el rokui el state, e tirka a ua el federation, di ua el sports federation. 'Cause basically, e tia el PNOC kora ulusekool er tia kid el role for the longest time. E ng di dimlak a actual el obis el kmal dedicated el kirel a youth. Yes. El tia kid el mo er ngii, el diak el necessarily, sports. But also not necessarily one el ministry, not necessarily ng kuk ileakl el obis el kmal, me a diak el necessarily sports, ileakl el obis el kmal dedicated el kirel a youth, el bai uldimukl er ngii a ngike kid el ngar er a HRCTD, me a tirka kid el mo put together el organizations el mo dmak e kudmeklii ngika kid el ua bo lebeches el obis. Uaisei. Okay. That's the concept. Di ua a Red Cross a function, di ua PNOC a function, di ua a tia ngar er a ngklel PCS. There's, you know, aika NGOs ng di ngar er ngii a structure. Ngar er ngii a remerreder me a rechad er a ureor. Ng di ngar er ngii tirke kid el volunteers le a de try el meruul er ngii a kmo se ng diak el soam el overwhelm ngka el volunteer. Ngka el volunteer, ngka a tuobed er a belual, el represent er a belual, me ngka kuk, ng bai kired el rullii a plan e kmo se volunteer. Me mo nguu er a rechad e dekom derellii a training. Ng kirel limited a role er ngii. Kuk di organize er a belual me a rechad er a, kede ousbech er a 16 tutela el rekrir er a beluam. Okay, me ng mo el tmuu er a belual el organize er tir e kid a mei el meruul aika el rokui el ureor. Me ngka el volunteer a mo er ngii a role er ngii el diak el, tirka mekngit a ngar er ngii a role er tir, and then they do the whole structure me tirka a mo overwhelmed. And nobody's keeping track of these things. Uaisei. Me sel lorael, el kuk el tochad a chad el lorael. E tia el klalo a program a mo choit me a rokui. Uaisei. Sei kid a bla consistently kede omes er ngii er a community. Me ng ungil el ng, a problem se there's funding coming in, me ng mera el ungil el kede mera el mesa a community meeting. Who's keeping the records? Who's doing the history? Who's connecting? Who's connecting these things? Oh, I see. E kirel ngar er ngii a professionals el chad er a obis el help er ngka el debechel el kudmokl aike kid. El continue me ng diak el, a program a diak el rebet. Rebet. El change a chad. E ngar er ngii a history er tir, me sel kuk el tuobed el chad, te ua di rehearse er ngii, me aika kid a lurruul. Where do you guys wanna go? E tir a decide. I see. So, ko uase, ngar er ngii a funding el mei. Kam kora smodii a funding er tiang. How will this be funded? Kora ua ngera teletelel a de continue a funding er ngii el diak el bo lak tia el program. So, a uchul me a kumdasu a kot el klou a ultutelel a sel dedengchokl e doruul a tekoi, it's a working group, so we see different angles coming in, e. Kau a medengelii sel NCD funding. Se ta er a kmal ungil program el isolate er a 10% er a alcohol me a tobacco tax el mo er sei kid el part e okor e a lawmakers a decide based on the NCD coordinating mechanism. Ua tirke el oungerachel er sel NCD a mo dmak e otobedii a blechoel kede omes er ngii a newspaper every year e te otobedii a announcement el kmo tirke el sorir el apply er tiang, bo el apply. Right. Ngak a mle part er sei, le mle part er a PNOC, so I was sitting in that structure, se a lomuchel. So I have seen it evolve. E ungil, it's a good program, ngar er ngii a klisichel, ngar er ngii a klitechetul. Ngak a klitechetul el kilsang a kmo se ng le mla er ngii a taem e te mle change er a llach a redelegates el kmo se me mderellii me a om-apply bo mderuul er a state. Me lsebechel aika el ngeso el ruebet el mo er a each el state. Right. E ng di kuk mlo problem a re governors a dimlak a funding el hire a chad el meruul er tia el ureor. Limited a funding er tir, now they have another tekoi el bo longetmokl er ngii. So, sei kid a kora mlo, ika me te lmuut el reverse er a llach el kmo lebo er a coordinating mechanism el oltobed er ngii. Me ng ungil e ng mera el kede kmal mesa ikel active el NGOs el sebechir el apply grant el apply er ngii. Right. A problem kede omes er ngii el kora di limited el mo er tirke el meduch el apply. Ng diak el kmal oberk. Om ngar er a Ngcheangel, om ngar er a ker, e kekerei el chad el ngar er a ikei, e kora lak a. Me ngii a priority diak el blechoel youth. Aike el kora physical activity. O, e ng sel tobed ak mla mesang a teletelel se ng diak el blechoel youth a priority, which a kumes er ngii a NCD a lsekum ng soam mera el make sure torikes er tia el NCD, e ng mera el kirem el start er a youth. Yes. Yeah. And it's like anything el de start, Randy. Ng diak el mekngit a bla start er ngii. Tiang a mo er a community. It's a llach a kmal broad el kmo se ngike el lsekum te kora health er kau, you know, do, put your proposal and you can, a lekengei er kau a nguu. So se, ng diak el dulu a se ng di youth. Kid a dolekoi er ngii a kmo se sei kid el structure a kired el kuk rullii a part er ngii el kmo sei. O, me a lsekum ng kuk mla mo ungil tia el idea me kede meruul er ngii, we will fight el increase sel percentage el mo 20% er a alcohol me a tobacco. E a bo el 20% e ng sebeched el kmo se, okay, a 10% a mo er a tekoi er a youth. Tia kid el mo lekoi er ngii. Le kede mla set er a structure me a how it's gonna work. Me sel doltobed er a udoud el mo er ngii, kede medengei el kmo se how, ngera expectation er kid er tia el public fund er sel lebo er tiang. Me ng mo er ngii a oversight er kid er sel udoud er sel lebo er tiang, le ng ngar er ngii a plan er a NYCC el bla lekedmeklii, me a tia el obis, me ng sel dodersii tia el tekoi el mong el nguu a udoud el mei, e te mla, me ng mo er ngii a oversight process er kid el. I see. Le lsekum ng diak de set er sei kid, it's like giving out money without really knowing the result. Yeah. Maybe mle help er kau er chelechang, ng di kuk mla merael e Randy, e dimlak luldesuir tirke el next, so ng kuk mad. Sei kid sel mo kora se ng diak a consistency. Yes, there's no consistency, tia el tekoi so. E sei kid a urered el kmo se ng mekerang a doureor el obengterir tirka el put a business plan together. It's like a business concept plan. Oh, I see. Le ng a uchul me kede melekoi er ngii el kmo ng business plan, tiang a public fund. Tiang a ududir a rechad er Belau el bo dolengit er ngii. Me ng kired el liable el kirel tia el udoud. Yes. If we're gonna spend public fund, we need to be liable er sel udoud. We need to be professional a doruul er ngii. Le ng, you know, ngak ak mle politics, ak dilu er a politics er a kekerei el chad er a kuk tekoi er a Oreor. And through the process, ak mla mo understand er tia el tekoi er a politics, el kmo se, you know, a kired el mo telkib el kmal mo kerekikl er aika kid el tekoi, a kired el set er a guidelines el kirel a public fund, le ng sometimes e kede blechoel di omdasu el kmo se, o, ngike kmal ungil el senator, ngike kmal blechoel olengeseu er kid. Tia el udoud el kim oltobed el olengeseu er kemiu a lsekum it's from our committee, it's your money too. E we need to be liable el kirel sel udoud a ltobed. Me ng kirel a melkib a ikel record er sel udoud. E a lebebil er a taem a rechad a mo omdasu el kmo se, o, tia ng kmal ungil el kmal olengeseu er kid. No, no, this is our money. Tia ududed el rokui, ng diak el ududek el ngak el taps el tobed er ngii er a boket el ngak el omeskau. Tiang a public fund el tobed el me olengeseu er a program er kau, oi. Instead er a, okay, I see, 'cause sometimes e te uase tia el kora ngeseu el mla er ngka el chad specifically, yes. Me ng, oo. Which ak mla mesterir a rebebil er a politicians el ousbech er ngii el ua el kora mo political rather than uase tiang a ududed er a rechad er Belau. I mean, diak ngak a, I don't wanna put people. Oh, I see, I see. Yeah, you know, we need to be fair, eh? People do their work, but we need to be, ngar sei kid el teletelel a udoud. We need to be liable er a ikel rokui el tekoi er a tekoi er a public fund. Oh, I see. After all, aika tia el government, tia el government a business er kid el chad er Belau el rokui. Sei a blechoel remind myself. Tiang a business er a each el chad er Belau, ngike el sengkio er a chad er Belau owns this business. A rechad el mengilt el mo rurt er a mengilt el mo deruchall a mo manage er tia el siobai. They're gonna run our company. I see. Me ng a lsekum e ke feel el kmo se ng they're not doing the work, every 4 years e kede melilt er a beches el managers. We need to hold those managers el comparable el kirel a tekoi el ng reliable el kirel a tekoi el ng. Sometimes e kede kmal mechilt er sei kid, oh, ng kmal chubechubechad, ng kmal mekerang. Ng kirem el make sure el kmo se, oi, ng chubechubechad el olengeseu er kau, but is it a structured or ng olab a udoud er a kombalii el mengeluch er kau? I mean, a udoud er a government el mengeluch er kau. Aike kid a telkib el mo kerekikl el ng. Okay, me kmo ikal mo er a ta er a ker e tiang a kora tia kmal relate el mo er a youth, and then one er a ker el kora telkib el obtingel, and then tekoi er a sel kekerei el chad er Belau el merael el mo tuobed el mo er a outside el mo osiik a ureor. In a lot of numbers, me kede omes a betok el kekerei el chad el merael el mo tuobed, e tiang a one er a klou el problem er Belau, like, we're losing a lot of people. Ngerang a kora bla mesang, me ngerang a kora osengem el kirel a tia kid el issue er Belau? You know, there's a lot of different angles on this. Dosaod er ngii, we can take the whole day. Uaisei, uaisei. The off the bat, first thing el doruul, domdasu er ngii, omdasu er kid el sel de mekekerei el buik. Kid a mo er a tekoi because ng base er a ikel domes e dorrenges. So if you wake up and you constantly watch a tel TV, me a how, ngera interaction er a social media, me a tia kid a beluu er a ngebard, you're always looking at the, tia mera el ungil, tia mera el meklou udoud er ngii. So sei kid, a mind er kid is trained for that. A uchul me a skuul a klou a ultutelel, a kumdasu a one er a kot el klou a ultutelel as a person el mengedecheduch er a kekerei el chad, a tekoi er a financial literacy. They need to understand el kmo ng kired el meringel a ureor el kirel tia el udoud, e kirem el mo meduch el ousbech er tia el udoud. E a lsekum ng metitur er sei kid el tekoi e tuobed el mo er a beluu er a ngebard, I'm pretty sure a kumdasu e kmo se te mo er a beluu er a ngebard because of the opportunity. Right. Me tia el sorir el mo er a ngebard. Hawaii, se mdu Hawaii, e ng even though ng ngar er ngii a beach er kid me a ngerang, ng di ng diak a mera er ngii el bikini, me tirka a kot el ngar er a bdelir a tirke el mera er a Waikiki. Well, aike kid a mla er a bdeluk er a Uaisei, uaisei. And then, sel debong e kede mo medengelii el kmo se, oh, this is the same process el ngar er a beluad. Uaisei. Klou a udoud. But the standard of living is high and the expense is high too. I see. Expectation er kau. A di kisa el klekakerous a omkiei er a ngebard me a omkiei er tiang, aika el tekoi er a siukang er kid. I see. Because they have freedom to decide on their money. Sei kid a kuk kisang el freedom el tir a sorir. Te make a decision el kirel a ududir el diak el bo el dictated by el sang er tia el beluu. Le kid sel dang er tia el beluu el dua se ng kirem el mekerang e rungalek el ng chelsengudel e tirka mlei. A lsoam a lechetim e ke dirrek el mera el di mo, you bite the bullet and you give in. I see. Le sei a kuk siukang er kid sel dang er tia kede kaingeseu. Me ng it's a process el kumdasu e kid el mekekerei el chad a kired el blechoel el cheldecheduch er ngii because ng slowly ng kede mla change a system. Right. Ng diak el kid a change a system. It evolves with time. Kau tia el omes er a funeral home, e. Sei a one a kmal ungil example. Funeral home a mla mo sel debo er a, ngar er ngii a llechul a funeral home el sel obong e ng ke mo er sel, ng diak loldiu a beldechelem el ng, me a chad a mo el mimokl el ngar er sel sebechel a chitbengel. I see. It changed. It changed. It's a kekerei el business, ng di ng mla change a perspective er kid el, le kid a uchul me kede kmal mo struggle a dengar er sel Belau because aika kid el different el chelsengud. Ng di ng dirrek el ngar er ngii a llemeltem el diak bo er aika el chelsengum. Aika kid, aika el, it's a fighting between the young and the old el kmo sei. Kemiu a kmal mekedid a rengmiu, kemiu a kmal. But a kuk kom kekerei el chad er a kuk kom el omeob er a klengar er kau, and you have all these pressures, you have every right el kmo sei ng diak el sebechek er chelechang le kumdasu er a skulel a ngelekek. Diak el sebechek er chelechang le kumdasu er a mortgage er ngak. Payment er a loan er a mlik. So do you think a Belau a equipped el mo er a remekekerei el chad er chelecha el taem? Omdasu e ng equipped el omekeroul er a remekekerei el chad er chelecha el taem? It is, ngak a tia el dengchokl er tiang, tia el ngar tiang, kid tia el ngar tiang. It is. Ke mla mo er a ngebard, you've seen it. You've experienced it. Ngak a kmo sei, you know, tobed, ngak a diak dula sei ng mekngit ng ungil, ngak a kmo sei, can go see the experience. Diak el sebechem el dorrenges er ngak or listen to anybody. Bo melemot, but no, el kmo sei, kau a chad er a Belau. Yeah, the only person who's gonna build this country a kid. If ke mo er se ungil a klengar er kau e msang a udoud el mei er a beluu er a Belau me olengeseu er a rechad er a blim. That's what I did, se a kot el mo er a college. Sel mle first el paycheck er ngak er a work study, a bla ksend er ngii el mei er a delak. Le ak mle bekikl, ak mlo kuluumerang le ng, you know, ak kuk mlo ukeroul el di obengkel a delak, ak di mle kekerei el chad e ng mad a demak. E a delak a was raising us on my dad's social security. Ngka di mle housewife. Ng ngar er ngii a kekerei el stoang er ngii el kuk rirellii a demak el kora, because a housewife, e ng ngar er ngii a kekerei el stoang er a community store el kora help er kau. Sel community store sei a di chimo el last el community store el dechor er a Medalaii. So I knew, kmo sei, you know, I need to send something back home, le medengelii a chelebulel a delak. E kmal ungil e ke kora melekoi er tiang le ng ngar er ngii sel kora uldasu el uasei, a debo er a Belau e ng diak debetik a techall. Me a lechub e a remekekerei el chad a uasei, kede di mo merek e tuobed er a Belau le ng diak a techall. Ng di tia kid el kora mla er ngii a Youth Day, you know, tia diak el ketengel el ngar er ngii a job fair, e merekong el mekesai a rechad el mei er aika el job fair. So my question is, a Belau ng ngar er ngii a opportunities er ngii, and sebechir a youth el grow straight out of high school in Palau, and how are we helping them from the government side? Aika kid, a kumdasu aika kid el rokui el dongedecheduch er a ta el structure er a tekoi er a youth is the vehicle el te loba, le sel ke mlo mention er a job fair. El ministry a mirruul er ngii. It's okay sel derellii e de nguu el loia er a civic center e de invite er a youth, sorir el mei. Ng di ngak a kuk oumerang el dirrek el kmo sei, ng di ng kired el meruul a training el mo er tirke el youth volunteers el member er tia el NYCC. Me te mo er a belurir e oker a belurir, kmo ng somiu a denguu el mei er a beluad. Somiu a job fair a lebo er a Ngcheangel. Ng kired el kuk mobilize. Mobilize, do other innovative things. Ng diak di dulu a se tia kid a one el. I see. Yeah, it can help. But there are other ways. Do the outreach, nguu tia el program el mo er a community. Ng di ua Doctor Kuartei sel losaod er a tekoi er a health. A public health a kirel kot el klou a ultutelel. Tia kid el molekoi er ngii. A health a omuchel er a youth. Oi, kede mekedelebuu because ng we choose to be le ng accessible a kall er everywhere. I see. E maybe se er a mekekerei, kede, we understood these things. Ng di kede understand er a health er kid, me kid tia el try el take a precautions el oba health er kid el lmuut el mo ungil. Ng di change er a uldasu me a attitude, ng kirem el change er a kekerei el ngalek. Ng di ua kerrekar sel mo meringel a mo melemalt, klemalt el ngar sel bla bo el kerrekar. I see. Ke te mo ngoias er ngii el kekerei, e mereched er ngii el mo. Me a di ua tia el tekoi er a uel el tirke el rokui el ngelekel sel uel a sechelik a diak longa uel el chelsel. And they fight for the well. And they fight for the well, yeah. I see. Yeah, it's the same concept. Yeah. Ng diak, tiang a kekeder el ngar er ngii el formula, a di dolekoi er ngii a kmo sei, kede mlong, kede meruul a ureor. Ngak a as a chairman er a youth, ak meruul a ureor el try el osiik el kmo mekerang a de connect aika kid el dots. E rullii tia el tekoi er a youth el mo ngar er a forefront er a tekoi er a development er a beluu er a Belau. Meaning, me de equip er tirka el youth er aike el rokui el knowledge el kid a olab, me le sebechir el make aike el decisions when they're sitting er sel spot el make a decisions. Ak kmal di nguu a tekoi er a environment, e. Tekoi er a environment a ta er a kot el mesisiich el program er a chelsel a beluu er a Belau. Le ng tirke el mle start er ngii a omekeluch er ngii, support er ngii, set er a standard, me a rokui el tekoi, so it's where it is now. Palau National Olympic Committee is the same thing. Ng ungil a structure er a sports er a beluu er a Belau. Le tirke el ulemuchel er ngii, a ulemuchel er ngii, tia el tekoi er a youth. Ngera me kede kora blechoel di oukitar er ngii, di ousbech er ngii sel derurt me a rokui el tekoi, but sei a kot el klou el subject, sel bo lengar er ngii aika kid, e ng di ng yet e ng diak a obis. I see. Yeah, so ng diak, kmal ungil e kmal mesulang e Senator me kuk smodii tiang, without going political, medechel a one more year, ngerang a medechel ureor el kirem el kudmokl er a chelsel tia kid el Ng uaisei, so, ngera soam el accomplish er a by the end of this year? Hopefully ng mo sebechel within the next month or few, te mei tirke el officers er a NYCC. Yes, oi. Te mei er tiang me te mo smodii sei kid el uchelel a ureor. Le urered for the last 3 years a mle ta el obengterir el mer tia kid el point. We wanted to do more. Yeah. Believe me, we wanted to do more. And it comes with aika kid el tekoi, aike el rokui el tekoi el kora coming together and how to sell the idea. Le kede kmal mo, you know, ngak a mla sports, kede kmal mo merreched a rengud, se de kekerei el chad e kede uaisei, mo merreched a rengud el kede di mekedmokl a tekoi me a ngerang. Di sometimes we need to pull back and then we need to take a deep breath, me se let the process take itself. Just do the work, let's grind, let's grind. E me ke kuk sel bo el hit er sel ungil spot e ngak, me ke kuk mekerokl el. A kumdasu sel once el bo el nguu a NGO charter er tir, el set er a meeting, el set er a structure, then I think it's gonna be a lot of work done. E ng di kede, sei kid a. So hopefully, you know, di quiz er ngii a kmo se di le mechederoder er chelechang. And then, you know, kede mo er ngii a taem e kede kuk mei el me declare. Dirkak bo el taem, e ng di, you know, le soad el melemolem er tia el uldasu, soad el mesang el mo er a ulebongel el mo mesisiich, le ng ngak a oumerang e ua dirk kmo se, you know, kid a ua sel nguu a chad er a uchelel. Kid a limited a temed er a beluulechad. We can always do our best, try our best. Yeah. And then, you know, pass the torch to the next generation to see the vision el kid a ulemes er ngii, you know, tweak er ngii el mo er sel a ter er tir, and then continue with the journey. Le ng diak a kora kmal right el tekoi a doruul er a tekoi. Right. But there's a way we do things. Yeah. Structurally, me kede step by step and we go along. Hopefully, ulekum ng kede ngar er a deathbed er kid and we see the vision el mla mo tekoi, and then, you know, I'll be glad to. Ng ungil a rengud. Ng ungil a rengud. And that's our goal er a beluulechad. Yeah. Diak, kmal mesulang e Senator, kmal mle bai, e kmedengei el se mle kirem el mei melekoi er a youth message er a se er a Youth Week, e ng di mlo kora kosekodel a temam er tia el ngerel Belau, me a dirrek el mlo diak a mlo telkib el mekngit a scheduling er kid, me a lsekum el kora di mecherei a kora last el kora message er kau el mo er a youth. What would you say to the youth er chelecha el taem? You know, a message er ngak el mo er a remekekerei el chad a kmal rongesau e kmal, I held myself. Me se me lak usually do the usual things el kora before a youth e kbom kora as a politician e bo kdengchokl e kusaod er a youth. A kuk mle soak el kmo se ka me desterir el mle rokui el tekoi e me de, bai de kuk does a ikel urerir and then doureng a sulir. Yeah. And then kuk ask er tir el kmo se, so, you know, mla er ngii a challenges el om face, how can we help you? Do the other part. Bititir el ngar er a spotlight e kid de bo er a back e de chad er a ureor e do the work behind the scene el melisiich er ngii. Me ng that's who I am and that's how I work. Ng diak el, ak mla ngar er a sports and as an athlete e ng ngar er ngii sel tekoi el kmo se, you know, you practice makes perfect. E a lechub ak mo metik er ngii as I chad er a klekool el omtechei er a Belau. El kmo se ng mle Ebirukel e ngak a meruul er ngii el Ebirukel e dimlak klemeltir a uchelel. Ng diak el uaisei. Perfect practice makes perfect. Ng diak el sebechem el practice er a Ebirukel el tekoi e expect el mo perfect. I see. Ng kirem el omuchel er a uchelel, e lomeltir a uchelel, e ka result a mo perfect. E sei kid sel lolang el meluich el kirel a remekekerei el chad me aika el tekoi el doruul. Ng kired el set er a strategy me a policy me a structure el mera el meluich el kirel a remekekerei el chad. So, sel lebo er ngii a questions er tir e te mimokl el mo er sei kid el obis el oker e raise a issues er tir e, and then otobed a formula el kmo mekerang e kim solve er ngii, beskemam a techall. Ng di soak a kot el klou el langel er ngii a youth a kmo se beskemam a techall. They will make mistakes. We will make mistakes, we will fail. Right. Di sel opportunity to learn from that mistake, me a failure er kau, sei kid sel losiik er ngii a ikel chad. Sei kid sel soal a techall, you know, just let me say something and then if I fail, correct er ngak, and I'll continue to improve myself and move on. Ak melekoi el uaisei e le ng kede kmal appreciate aike el rokui el milkedmokl el kirel a youth, tia el mlo merek el Youth Week, especially aike el tekoi er a skuul, Palau High School did a really good job, aike el elementary schools did a good job, ng ngar er ngii aike el kuk Ngcheangel a mlo er a Ngeremlengui, Imeliik el mo meruul a aike el tekinged er a ngar er a mong el klechedaol. Uaisei. You know, those are the things we need to hear. Yeah. A mekekerei el chad a kirir el remenges aike kid el tekoi el klechedaol er a is a big thing before a klou el tekoi. Ng di kom mes e te rullii e kid tia el kuk mesolek, te mera el meketeketang el diak derengesii el tekoi. Uaisei. So, ng kired el lmuut el bring up aike kid el kora rilid me kede mera el kora mla er ngii se kid el uniqueness er kid el kora getting together, you know, meruul a programs er kid, me ng kede oureng a sulir tir el rokui el youth el mle participate aike el event, ng dirrek el mla er ngii sel program er a MHRCTD. Tia ke mle mention er ngii, mla er ngii sel mental awareness. Uaisei. El mla er ngii er a National Gym, aike kid el iker a ureor el milkedmokl. Me kede oureng a sulir tirke el rokui el mle attend aike el mekekerei el chad. I hope ng mle help er tir for somewhat aike kid el programs. Dirrek el oureng a sulir tirke el rokui el sensei, me a re parents, me a re volunteers, me tirke el mle organize aike el event. You know, mle betok el tekoi el coming together, one week, and people did a good job el try el kuk kora help er a rengeleked el mo understand aike el mle try el olsisechakl er se kid el taem. Me ng soad el di nguu a techall e kmal oureng a sulir a rokui el volunteers. With that being said, Randy, kede dirrek el kmal mo mekngit a rengud, you know, kede medengei el mle Awareness Week, Youth Week, e ng ngar er ngii a ta er a kekerei el chad el nguu a klengar er ngii. Uaisei. Aike kid, aike el kuk sel dedengchokl, ngak sel dedengchokl e kuk tua semen. Kede mera el market er a beluad el pristine paradise Palau, and it's a paradise. Kiei er a paradise, olem a molai er a klengar er kau, you know, ngke kid el buik er sel taem er a seches a chesimer, closest el chesimer. Maybe mle one el tekoi a sebechel el dulii ngike el mle last el chad el mengedecheduch er ngii, or kora di mo er se kid el scenario, e. Yeah. Maybe ng mle sebechel a blal el telaol, ng mle hire a drugs, e kau mle last el chad el mengedecheduch, instead er a put him down and shut the door and lock the door, e di luk me sei, molim a ralm, e bo flat me a tutau. One simple statement could have done a big difference. Uaisei. Aike kid, aike el bebil er a taem e kede kired el chesem a klou el chad, e kede osar a rengud sel desa kekerei el chad el mla tomellii a telemall. Me a lechub e ng ngar er a situation el mla mechesimer a chesmerel, and to put gasoline on the fire, e mo ousbech er a ralm el omekoad er tia el ngou. E molim a ralm, bo el klou a rengum e bo flat me a tutau. Me el sober up e kuk el, it's a simple solution el kumdasu e ng don't kill a fire with gasoline. Mo ousbech er a ralm el omekoad er a, e mo ousbech er a blanket el omekoad er a oxygen. Uaisei. Sei a mekodir a nguu. Ia, mera el mle kora unfortunate se kid el kuk kora rireng sel kirel se kid el mle happen er a temel a Youth Week. Ng di kede aika kid a ikel kora kmal oureng el uase ng sebechel aika kid el programs el mo ngetmokl el mo omes aike. Kumdasu e se one er a dimlak de cover er ngii e Senator, ng di kumes e ng one er a topic el sebeched el kmal mo komakai el smodii er a next el omel el tekoi er a mental health. Le ng one er a kot el klou el rungulir a re youth el uase el dolengeseu er tir el kirel. Le ng te mla rullii a survey me ng mlei a dirrek el Sylvester me a Miss Palau me te ouchais el kirel aike el survey el milkedmokl el youth a uase tia kid sel kot el klou el kim chelebangel er ngii. Uaisei. Depression. Yes. Stress. So, ngerang a sebechem el kuk di kedeb, ngerang a kora sebeched el kudmokl el kirel sei, and then maybe the ko kid el close a program. Yeah. Sei kid el sel the deal with the youth, e kid el meklou el chad a dirrek el kired el omes er kid. Le aika el rokui el uldasu a it's generational. A uchul me ng ngar er ngii a Generation X, baby boomers, aika a generational. Millennials. Ng diak el sebechem el obang a generation er kau el compare el mo a generation er chelechang. You can talk about it. Ng di ng kirem el rongesii ngka el chad el owner tia el generation er chelechang, ng kuk mekerang a lomes er tia el, is the cup half full or half empty? Le ko omes er tia el tekoi el dolekoi er ngii. Ulekum ng tirke el chad er a ngar er a mong el klou el chad, e a oi, kuk mla mechitelaol er ker e me tmuu er tia, bo er se ka bai delekelekau. I see. Compared to, and that's putting gasoline on a flame. The fire, yeah. E ulekum kede train our mind me a rokui el tekoi, me a sara, kuk kemiu me a klou el chad me think like a bigger person, be the bigger person. E a ochellei a kora kmal cheltelaol e tia kemiu me a sesei er a ralm er a, e bai bo multuil me a tutau e help er ngii. Me a lebekiis a tutau me a ocheduch er ngii e ko ia, kora mle er a blai me a keral. E ak kmal mla rongesterir me a klou el chad a se ng diak, tirka el mekekerei el ngalek el kmal mla mo mechitechut a rengrir. A dal e te di ko bat, te di ko force er tia el blai er ngii el mei er a uldesuir a remekekerei el chad er chelechang. Ng diak el mechitechut a rengrir. Ng betok a loues, ng betok a lomdasu. A chelitechuterreng a dirrek el based er a ulekurul el chad. Me ng diak el sebechem el di melekoi er a, di compare a rokui el ngalek el di osisiu. Tirka a kakerous a letobed er ngii er a bai dolekoi er ngii a be the bigger person and be wise er a tekoi el molekoi. We can always sing that music el kmo, oi, tirka kmal mechitechut a rengrir, tirka, what are you gonna do about it? I see. Ng diak el sebechir el mo ua ikau. Le ko diak a besterir a techall. Or you're not listening to them. Ka mo orrenges er ngii me ko kal mesmechokl er ngii kung a lsoam a bo el ua ikau. Listen to them and try to, ke ko kal mesmechokl er ngii el mo ua ikau. Di sel di nguu tia el kuk ka mla experience er ngii el di nguu el metichir ngka el kekerei el chad. E me expect er ngii el follow er kau, a kumdasu e ng it's not right. Ng kirel klou a osisechekl er seikid me a process a kirel tmuu er seikid. We build the trust for each other. E sel mo ko kal mengedecheduch er a kekerei el chad e ng mocha orrengesai er a leng. Kid a mla mo er a beluulechad er a mla mo medengei el llemelted. Ka kuk diak el soam di mekiis a tutau e di sibai er a all your life. I see. E kid a kora di last message el soad el bring, and then it's a bigger issue and there are professionals who can vouch for it. Me bai soad a lemer tiang e losaod a ike di opinions er kid el kuk toltobed, ng di. Oh, I see. Ng soak el nguu a techall e kmal oureng a suliu, you know, ng diak a ngodech el ungil tekoi sel de, a bang le de, e Randy, moltobed a ike el tekoi le kede kora start el tmuu er sel mental awareness er kid el kuk kora ikel angle sel, di ng soad el kora di nguu a techall e mei me di lmuut el wish er a remekekerei el chad a, you know, a mla merek el Youth Day el mle March 15, me a Youth Week el mle kldmokl, me a ikel awareness week, awareness program er a skuul, a community, e dirrek el kmal oureng a sulel a ikel state government. Betok a state government me a governors el dirrek el kmal mle all out el kirel a ikel programs er a belurir. Ng dirrek el kmal soad el nguu a techall e kmal oureng a sulir a rebek el chad el kirel a ikel involvement er tir el kirel a remekekerei el chad. Di kuk mo er sei, kureng a sulem e Randy me a Spide me tirka el rokui el oureor er a station. All right, e kemam a kmal dirrek el mereng a sulem e Senator, aki kmal oureng el uase rokui el Senator bo el ua ikal dirrek el ousbech er a ngerel Belau el kuk olecholt a ikakid el bek el bedengel a program er a each el committee. So kmal mesulang el kmal otutii seikid el tekoi er a Youth, Culture and Sports Affairs. Ngka a chairman er seikid el committee, Senator Topps Sungino, kmal mesaul el kuk mo sebechem el me teloi er kid, di mle ikakid, and back to you, Spide. Okay, seikid a ulebengelel a talk show er kid, ulebengkel a Senator Topps Sungino, tiang a mla er ngii er a kot el ureor, el 25 el ongedei el buil er a 2024.